Sangin neocha khat kasei nom in, lasa di jong kahin chule keiho hin, kajou nu ho toh hin, lasa group mi 10, kaloi mi 10 ama puma hi kana kilom uvin, jinei lom tin kana um uvin, hetphah lou hel in, kajou nu jong hi jinei ding, ajinei ding thu chu ahin sei in le, keiho jong kakigong man pouvin, hijongle jinei lom kabol nau hi, khat khat na ban ban a kahung kilhah teng leu hin, keiho in, kithopina a, areh chu sei tatan tin, ta chu katoh khom jiuva, aman jong hichea chu ipi khat adei khat akilah thei ham, akichoh thei ham, memorial a. Hitia chu kana kibol u ahin, tunin kagel le nopmo kasa in, ajeh chu kaloi dang jouse hi gampam a um loi, atamjo hi Lamka a um uvin, ahung theilou hi kagel le anopmo lheh jengin, ama kin a dinga jong hi, ajinei masanga jong, ha gon a kana kigon u ahin hinla, pel theilou titi ham gal le tol in eihin phah tah jeh uvin, Pathen thilgon jong hi intin, aphat dungjuia chu kahung kimanchah u ahin, kaloi kagol ho hung nom intin, hijongle gal le tol jeh in ahung jou tapouvin, hijongle amaho khel a chu, amaho panmun chu ken abona hi tuni kan lah ahi ti chu kasei nom in, kipa um in kajounu jong Pathen dan thenga, mipi le japi nu le pa hetna dan thenga jinei na nanei jeh in, naloi le nagol ho khel in ken kipa thu kasei in, damsel hon in lang cha le nao tampi hing hon Pathen in nahinkho lumkai hon in phatthei naboh jing hon in ti chu kasei doh nom in, Pathen loupina dingin Pathen in agopsa chu mihem in sukhen hih hen ti la sun sang e.